Nyob zoo na ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, ib tsoom Hmoob, peb haiv Hmoob sawv daws txhua txhua leej txhua tus nyob rau lub niag ntiaj teb no thoob plaws tsis paub hais qhov txhia qhov chaw, cov tseem coj xa xa nas los xwb, tseem coj txoj kev cai qub na, mas kuv hais no rau nej sawv daws. Hnub no kuv yuav tham qhov no tuaj mus mas kuv yuav tham txog ntawm tus txiv taw kev na, tus txiv coj ke ntawm ua ntej tso. Uas zoo li no na, koj wb tshaj plaws koj ib yog tus yog ib tug txiv coj ke lawm hais no xav na, tiam tshiab yuav pauv qhov tshiab, sab yaj los yuav pauv qhov zoo, sab yeeb los yuav pauv qhov zoo huv tib si lawm na. Mas tam sim no kuv hais rau nej hais tias zoo li no, tiam tshiab no lawm no ces zoo no na, koj yog ib tug txiv coj ke lawm hais no na. Muaj ib tug qaib, tus qaib no thaum Yawm Saub tu, muab xa tus ntsuj plig rov qaum ntuj na. Yawm Saub, koj wb ntshai plaws tom li ho xub muab tus qaib no xa. Yog Yawm Saub muab lub qe rau niam Nkauj Ntsuab nkawd thaum nkawd tuag, dej khov nkawd tuag, thaum nkawd los pheej tau lub ntiaj teb no ces Yawm Saub twb muab lub qe no rau nkawd noj ua ntej mam muab tus qaib coj kev lawv qab. Tsam no peb ua neeg nyob no peb Hmoob tshwm sim los mus, thaum koj yug kiag tawm plaws los, lawv muab lub qe rau tus niam noj ua ntej, mam muab tus qaib tua rau noj na. Thaum koj puv 120 xyoo los lawm no ces lawv yuav xub muab lub qe rov qab rau koj noj, mam muab tus qaib rau coj kev rau qaum ntuj na. Mas kuv wb ntshai plaws kuv hais rau nej cov kwv tij Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus, nej yuav tsum muab ib ntshua ntawv los hlawv thov tus qaib ntawd kom xa nej niam nej txiv los yog nej tus neeg ntawd mus kom txog niam nkauj kab yeeb txiv huab tais ntuj na, luag thiaj muaj ntuj ceeb tsheej rau nej nyob, luag thiaj li muaj nim no teb muaj liam teb chaws rau nej nyob, luag thiaj muaj xam kawm ntaub kawm ntawv thiaj txawj thiaj ntse. Hais no rau nej na, mas nej yuav tsum hlawv li no, muab rau tus txiv taw kev hlawv tag rau, ces tus txiv taw kev mam li los qhuab ke na, mam los taw kev na. Mas kuv hais rau koj tus txiv taw kev ua ntej, koj ib tshaj plaws tus txiv qeej thiab txiv taw kev yog ob tug ua ntej tshaj plaws na. Ces zoo li no, ces yog koj tus txiv taw kev no lawm na, no mas ua no na, tus txiv taw kev ces koj rau, hais txog ntawm tus kuam hais tias rau peb txog cawv koj haus no tab sis mas tso kuv yuav taw koj kab koj kev mus cuag pog cuag yawg cuag niam cuag txiv no mas tab sis mas koj tsis txhob, thaum koj los tuav khob niag cawv koj los hais rau hais tias noj tsis tau ua tiag noj, haus tsis tau ua tiag haus no mas noj tsis tau los puag, haus tsis tau los nqa no mas thiaj li mus txog pog txog yawg mus txog ntuj ceeb tsheej no xwb na mas thiaj li yog. Ho yog tias nim no thaum peb zaj niag lus no peb taw li no tab sis mas ho muab hais tias noj tsis tau ua tiag noj, haus tsis tau ua tiag haus no mas yuav noj tsis tau los puag, haus tsis tau los nqa no, lawv cem sab no qhov no na, coj mus pub pog pub yawg noj pub pog pub yawg haus lawm ntuj txiag teb tsaus, ntuj tsha teb nqhuab sawv muaj noj muaj haus no mas twb tsis yog pog yawg lub ntuj ceeb tsheej nyob tom ntuj txiag teb tsaus na, peb pog peb yawg, niam pog kab yeeb txiv huab tais ntuj tus tso peb ntsuj plig rov los xauv xeeb xauv yam nyob rau ntiaj teb na. Mas ua tam sim no na, es peb muab xa mus rau tom no ne, tom no tiaj suab puam taw ntaiv ntuj thaud cov niag laus ntawd luag ua yeej tsis tau ib yam dab tsi noj ne, noj txhuv daj thiab noj pias xwb na, mas thiaj hlob xwb na. Es nej teb chaws txom nyem npaum no no twb tsis yog lawv tawm tod los ne, lawv tawm saum ntuj los na, kuv hais ncaj qha na. Peb, nej mam mloog kuv piav na, peb zaj ntawm ncauj kuj mus saum ntuj lawm, zaj qeej kuj mus saum ntuj lawm, ua cas nej hais tias mus ntuj txiag teb tsaus no ces nej nco ntsoov txhob muab tus neeg ntawd tus, thaum nej taw cov cawv ntawd nej txhob muab taw mus ntuj txiag teb tsaus li no na, tsis yog na. Ces taw raws nej zaj no mus na kom txog Yawm Saub puag saum txiv huab tais ntuj niam nkauj Kab Yeeb thiab txiv huab tais ntuj nkawd no. Ces kuv pib qhia rau koj tus txiv taw kev li no, koj muab hlawv ib ntsuag ntawv ntawd rau, thov ua nim no mus txog kev thawj thiab thawj thwj, mas thov nyias mus thawj nyias thiab nyias muaj nyias ntaub nyias ntawv, tsis txhob sib txeeb na, luag thiaj tsis tsob caub rau koj tus neeg ntawd hais no xav yom. Ces kuv tham li no, kuv hais nyob koj khu xuam li cas rau koj kav liam koj, tab sis mas qhov ib qhov no na, nqe ob no mas kuv hais rau koj tias koj yuav tsum pauv tias txog qhov twg. Yog neeg muaj hais tias Ntxwg Nyoog no, Ntxwg Nyoog tug na ces koj tsis txhob hais na, koj yog Yawm Saub tug na, kuv qhia tib qho rau koj. Hauv no mas tsis tau hais los Ntxwg Nyoog, tab sis mas peb kheev mus na, kheev taw mus na, txog ntua saum ntaiv ntuj na, muab kiag ntaiv ntuj ces peb pheej kheev tias nce hlo txog Loob Hli toj pem ub Ntxwg Nyoog tus ntaiv ntuj no na. Tsum na, tsam no tso tseg, tiam tshiab sab yaj sab yeeb pauv tas lawm, koj pauv hais li no, hais tias koj yuav tshais roj nruam nce hlo txog Yawm Saub tus ntaiv ntuj, Saub Yawm tus ntaiv teb no na, muaj lus dab tsi koj hais mus xwb tau, qhia tib qho me xwb os. Nyob ntawm nqe thib peb na, mus txog rau pem toj kev tshuam na, toj kev tshuam ces txhob hais tias Ntxwg Nyoog lub li Ntxwg Nyoog txoj thiab na. Peb hais tias txog Yawm Saub toj kev tshuam, Saub 19, Yawm Saub toj kev tshuam, txoj pem toj thiab txoj nram hav na, koj tsis tim mus ne, mus txoj nruab nrab na, thiab yog koj pog koj yawm kev no xwb os. Ces peb hais li no xwb, ces mus txog saum rooj npoo ntuj los nej mus, tsis yog Ntxwg Nyoog lub na, yog Yawm Saub lub na. Mus txog Yawm Saub thiab txiv huab tais ntuj lub rooj npoo ntuj no na, nej hais li ntawd. Ces uas nim no Yawm Saub kav sab ntiaj teb no, huab tais ntuj thiab niam nkauj Kab Yeeb kav sab saud na, ces uas yuav mus qhib rooj npoo ntuj ces nej hais li no, nkawd ob leeg lub lawm na, ho dhau plaws lub rooj npoo ntuj ntawd tod lawm na, sab saud mus tau tom tsev zos liaj lawm. No mas nej hais li no lauj, saud ces yog txiv huab tais ntuj tej niag tsev zos liaj zos khuam xwb na. Nej yuav mus hais mus no ces yuav mus txog lub tsev yawm pog Kab Yeeb txiv huab tais ntuj lub tsev zos liaj zos khuam no na. Mas lub tsev tau kaum tuaj kaum nqeeb ntsuab li xiab tsis yog koj pog koj yawm tsev no lawm, nco ntsoov hais no tsis txhob hais li cov laus tau. Lub tsev phem phem ces muab yog tias yog pog yawg lub no. Lub tsev tsuj tsev uas cia li iab ces yog koj pog yawg koj yawg lub tsev na. Zos liaj zos khuam ntawd koj yuav mus pw ntawd no na, hais li no na. Dhau qhov ntawd lawm, nqe thib tsib tam no mas mus txog pog txog yawg lawm na. Mas zaum no yuav hais rau tias koj yuav rhais roj nruam los mus txog pog Kab Yeeb txiv huab tais ntuj lawm ntag na. Ces nyob yus khu qhia ntawm tus qaib coj ke txog nruab kab nruab tsuag ntawd kuv tsis hais os. Txog koj pog koj yawg qab plaj xab plaj xu ntawd kuv tsis hais, tab zoo zoo hais qhov no ua ntej tso, rhais roj nruam los mus txog pog Kab Yeeb txiv huab tais ntuj no lawm ces thiaj yog koj pog koj yawg no na, hais no. Ces koj pog koj yawg mam nug tias leej twg xa koj tuaj no ces nyob ntawm qhov ntawd ces kuv tsis qhia lawm. Qhov ntawd ces nyaj yus khu qhia cas ces hais li ntawd xwb. Ces kuv tham no rau koj xwb na, nyob ntawm koj tus txiv taw kev na. Ces kuv mam li tham toj mus rau tus kav xwm na yog.